Selamat betemu, terima kasih bala peninga kita ulih meri timpuh lalu puji ngagai Tuhan ngasuh kitai betemu baru dalam program Begulai Belajar ba pelajar kitai ke lapan. Nyadi batang randau tauka batang pelajar kitai ungkup pelajar ke lapan tu iya nya penemu dalam kena idup lurus. Nyadi siti tajuk ke chukup menarik ungkup kitai bala peninga iya ke deka dipejurai lalu dibantu oleh dua iku panel kitai baka ke sehari tu. Iya ke muak ke kiba aku tu iya nya ba tengah Pastor Dalcon selaku Stewardship Director kitai lalu ke ba ujung nyin aaa ke selalu enggau kitai mega nya Pastor Andrew Ganya. Selamat datai ngagai seduai Pastor. Terima kasih. Jadi terima kasih ngagai seduai ke sudi datai enggau program Begulai Belajar kitai baka minggu tu. Jadi kena kitai neruska program Begulai Belajar kitai baka ke sehari tu, kitai minta Pastor Dalcon ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai semua menjak mata ke besampi ke semua kitai. Terima kasih Allah Taala Apai kami ke di menua surga, ke udah meri peluang kami begumpul ditu lalu belajar sereta bejuraika jaku nuan dalam pelajar Surat Sabat Iban baka ke pagi tu Tuhan. Nya alai Tuhan saup kami bantu Tuhan awakka Roh Kudus nuan mantu kami ngambi kami ulih bejuraika jaku nuan sereta belajarka jaku nuan enggau dalam agi ngambi kami nemu reti sereta enggau reti dalam iya ke dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan ampun dosa penyalah kami. Semua tu serah dalam nama Kristus Penebus semua kami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor Elkan udah ngulu kita dalam sampi. Nyadi munyi ku sebut ku tadi bala peninga batang randau kitai ungkup begulai belajar kali tu inya penemu dalam kena idup lurus. Lebuh kitai ngenangka uhh reti leka jaku penemu tauka knowledge enti nya dalam jaku uhh English tauka dalam jaku uhh bukai tu madah baka jaku laut iya madahka nya adalah pengetahuan kitai. Nyadi nya beguna amai uhh ngambika ditemu kitai ngambika dipelajar kitai ngambika kena kitai beridup. Enda ngira ti kitai meda ari segi penemu dunya kena kitai idup ngidup kediri di dunya ke mayuh cabaran dalam pengidup tu. Nyadi ti kitai meda di dalam ayat dikingat kitai dalam begulai belajar kitai kali tu inya dalam bup Masmur bagi 90 ayat ke-12 madah ajar kami pasal pemandak umur kami ngambika kami tau nyadi orang ke pintar. Nyadi ba dia pemasmur ngasuh Tuhan ngajar, ngasuh Tuhan nya nyadika guru ke pemadu besai. Nyadi Allah Taala dalam pengidup iya ngambi ke ulih ngajar. Ngajar pasal penemu dalam ngagai sida, ngambika sida ulih idup enggau menyana, idup enggau mereti, idup ke setipak enggau Allah Taala. Nyadi bala peninga mayuh ti deka dipejurai, mayuh ti deka ditemu kitai dalam begulai belajar kali tu. Lebih agi ti kitai ngalih ngagai pelajar kitai ba hari minggu iya madahka Iya nya salah siti chara ngasuh kitai nya nyadi orang ke bepenemu-dalam nengah kitai nyimpan adat Allah Taala dalam pengidup kitai. Kati nya amai beguna, amai ulih nyaup kitai nyadi siku orang ke bepenemu-dalam? Laban ti kitai meda di dalam Bup Masmur bagi 119 ayat ke-11 iya meda, Aku udah nyimpan adat Nuan dalam ati aku, ngambika aku enda bedosa ngelaban nuan. Nyadi Pastor Dalcon bisi siti tanya ditu iya ke munyi tu ku iya pastor. Nama reti kitai nyimpan adat Allah Taala dalam ati sereta bekeni kitai ulih nyimpan adat Tuhan nya dalam ati kitai lalu nama ke diulih kitai lebuh kitai nyimpan adat Tuhan ba dalam ati kitai. Okey terima kasih pastor neh. Nyadi enti kitai nengah pelajar kitai baka ke pagi tu senentang adat. Adat tu utai ke disebut dalam Bup Kudus. Kira dikumbai kitai jaku Tuhan nya tadi neh. Jadi setiap adat ke disimpan kitai dalam ati kitai nya ke nunjuk jalai ngagai kitai ngambika kitai tadi ulih nitih jalai ke betul, ngambi kitai tadi ulih nitih ka singkang Tuhan dalam pengidup kitai. Lebih agi dalam pelajar tu tadi awakka kitai tadi ulih nyeliah utai kena manah tauka utai ke jai. Nyadi enti kitai beratika dalam pelajar tu tadi, pemanah iya tadi ngambi kitai tadi ulih nyeliah ari semua utai ke ditemu kitai enti utai kena manah. Lalu selain ari nya tadi kitai nemu kitai tadi ulih dilindung tauka ngelindung diri ari semua penusah ikan nuntung kitai. Laban penemu tu tadi iya nya siti penemu ke manah lalu lebuh kitai tadi bisi ngembuan nyimpan adat dalam ati kitai tadi nya ke ngasuh kitai tadi bekumbai kitai tadi uhh ngasi ke Tuhan. Okay jadi lebuh kitai beratika semua utai nya bekeni kitai ka nemu jalai ke nengah ti nya betul ke enda. Laban ti kitai nitihka adat ke udah dipadah dalam Bup Kudus, penemu ke udah diberi dalam Bup Kudus, jaku Tuhan ti udah diberi Bup Kudus, nya meh ke nyadi ke nyadika tengau lalau dalam pengidup kitai. Okay. Nyadi pia mega adat ti disebut dalam Bup Kudus tu mega siti utai ke patut di. Titihka kitai, awakka kitai enti nemu kini ke tu nya tuju pejalai kitai. Nyadi nya meh naka tu aja utai ke ka dipadah ku dalam segi kitai ke nyimpan adat dalam ati kitai siku-siku. Reti enti enti kitai enti bisi nyimpan adat. Kitai tadi taluk ke Tuhan. Amen. Terima kasih pastor. Manah meh siti genteran jaku ke dipadah nuan nya tadi nya ngambika nyadi ke tenggau dalam pengidup kitai. Aku pechaya enti bala peninga ne ungkup bala kitai mayuh ti adat Tuhan nya dalam ati kitai munyi ku Pastor Dalton tadi iya tau bendar nyadi ke tenggau dalam pengidup kitai. Jadi terima kasih pastor manah endar ngambika kitai terus nyimpan adat Allah Taala. Dalam pengidup kitai. Kitai nerus ngagai pelajar kitai ba hari Selasa ke madahka iya nya nengah penemu dalam, nengah penemu ke diulih kitai ari Tuhan, iya ulih ngajar kitai ngasuh kitai nemu macham pekara ke beguna meh dalam pengidup. Kelebih agi ti kitai meda di dalam uhh Masmur bagi 90 ayat ke-12 iya madah munyi tu ngagai semua kitai bala peninga iya madah, Ajar kami pasal pemandak umur kami, ngambika kami tau nyadi orang ke pintar. Nyadi ba dia kitai meda pemasmur lebuh iya ngenang baru utai ke nyadi ne pasal Andrew ari uhh timpuh Adam enggau Hawa idup nyentuk ngagai timpuh banjir sida iya pansut ari menua Kanaan lalu sida mega nyadi orang tangkap di menua Babilon dia sida meda siti penusah iya nya pemati nyadi ngelingi sida iya. Nyadi sida irau lebuh sida iya ngaga pansik ba dia umur mensia paling panjai idup 70 ngagai 80 taun. Pia ku munyi bup Masmur bagi 90. 70 ngagai 80 taun tang umur nya semina nama ku iya mai pemerinsa mai pemedis ngagai kami. Nyadi siti tanya ditu pastor iya madah ika munyi tu ku iya. Enda ngira berapa pen jampat pengidup kitai tu ambis reti nya jampat pen kitai ambis umur tauka parai nama patut digaga kitai ngena tikas umur ke pandak tu dalam pengidup kitai. Enti nunda ke Bup Kudus, umur kitai semina 70 ngagai 80 taun. Nama ke utai ke ulih digaga kitai? Laban ku Masmur tadi madah, ajar kami ke dalam 70 ngagai 80 taun. Nama utai ke ulih digaga kitai? Nyadi kitai meri timpuh diatu ngagai Pastor Andrew. Nyadi lebuh meh kitai meda umur kitai nya tadi enda tentu panjai 70 ngagai 80. Kitai minta Tuhan nya ngajar kitai. Reti nya kitai ngena umur kitai ke pandak tu kena kitai ngingatka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai nya kebuah lebuh kitai meda timpuh kitai nyau pandak dia Masmur tu madah ajar meh kami tu ngambika kami tau nyadi orang ke pintar. Tuhan Allah Taala madah ngagai kitai iya nya nangika Allah Taala nya meh pun. Pengidup pun penemu. Nyadi reti nya lebuh maya kitai ngira ka umur kitai nya tadi pandak dia kitai beratika lalu kitai ngena timpuh eke pandak nya kena kitai nyembah lalu muji Tuhan Allah Taala kitai. Ngambi kian tadi ulih ngiring kitai dalam pengidup ngena timpuh eke pandak nya. Nyadi enda tentu panjai timpuh kitai. Nya alai ngena timpuh ke pandak tu meh nuan enggau aku dalam buku Masmur ulih meda ngasaika pengasih Tuhan agi bisi enggau kitai lalu dia kitai enti tadi ngitung timpuh nyau pandak nama utai ke ka digaga kitai. Tentu lah kitai nya tadi betuaika Tuhan eh ke ngelala iya ke nengkebang kitai. Iya ke selalu meri seput pengidup kitai, iya ke selalu ngampun kitai. Nyadi kena meh timpuh iya ke pandak nya kena kitai nyembah muji Tuhan Allah Taala. Terima kasih pastor. Nyadi ti kitai merati baru endur 70 enggau 80 taun nya. Amai timpuh nya ba kitai mensia kadang-kadang lama. Tang ba Tuhan utai nya sekejap amai munyi ku nuan tadi pastor. Nyadi mungkin bisi Jaku peransang bukai kelebih agi ungkup bala sida ke biak-biak, ungkup bala belia kitai. Laban sida ngasai umur agi biak nyadi tau tesengapa mengadu pengidup tau peneka nujah utai di dunya tu. Nyadi nama uhh nasihat tauka jaku ajar ke ulih datai ari nuan pasal ngenang ka ne bisi nyebut tadi burung kali ne nandu iya nya umur kitai mensia tu pandak endar di dunya 70 enggau 80 taun. Nyadi kena kitai nulung bala nembiak tu iya patut mega nemu ngelala iya nya pasal pemandak umur kitai laban kitai enda nemu. Datai ke enda kitai umur kitai 70 80. Nyadi nadai bemaya timpuh kitai tu. Nyadi nya alai bai kitai enda di nembiak tauka orang tuai. Nyadi timpuh kitai ke diletak Tuhan Allah Taala taja pen dalam Bup Kudus udah madahka kitai 70 ngagai 80 tang bedau tentu mega umur kitai nya tadi datai dia. Nyadi bala nembiak kitai ake agi nembiak. Nyadi utai ke pemadu iya beguna iya nya nangi lalu bebasa ke Tuhan ngena timpuh iya ke pandak. Kitai ke tuai tu kami ke tuai tu enda nemu ni maya umur nya neh. Iya nadai ngira bala nembiak ka bala orang tuai ka. Iya nya timpuh nadai da letak umur kitai siku-siku. Taja pen dalam Bup Kudus tu ti madah 70 ngagai 80 tang bedau meh nya temu kitai datai dia. Kada ne pandak agi ari nya enda nemu nih. Tang utai ke pemadu iya beguna iya nya kitai nangi kena kitai megai adat Tuhan Allah Taala kena kitai nyeliahka dosa iya ke bisi mangka pengidup kitai. Kitai enda nemu siku-siku kitai bisi penyakit neh. Tang ari penyakit nya tadi nya meh siti tanda-tanda tau kitai nya tadi beratika kitai uhh datai ngagai Tuhan Allah Taala bekempit enggau iya dalam pengidup kitai. Okay, terima kasih Pastor manah mai lalau nya ungkup bala uhh peninga kitai ke biak-biak. Nyadi tu meh mesej emas ari orang ke lebih senior, orang ke kena madah bepengalaman dalam pengidup ngambika nya nyadika lalau ke manah, nyadika peransang dalam pengidup kitai bala peninga. Nyadi kitai terus ngalih ngagai pelajar kitai ba hari Selasa, iya ke madah penguji Tuhan. Nyadi tu besangkut paut mega enggau penemu laban enti kitai bisi penemu ku iya madah kitai ulih betunga enggau penguji nya enggau chara ke positif. Nyadi enti kitai nadai penemu, kitai deka betunga enggau penguji nya ngena chara iya ke pandak runding, pandak penemu ngambi pemutus ke nitih peneka ati kitai. Nyadi di dalam bup Masmur bagi 81 ayat 7 yang madah munyi tu pastor. Lebuh kita kena laban penusah, kita ngangauka Aku, lalu Aku ngelepaska kita. Ari endur alai Aku ke belalai dalam biau balai, Aku nyaut kita. Aku nguji kita ba mata ai di Meribah. Nyadi, bisi dua situasi ke nyadi dalam bup Penyanggup Lama ditu. Keterubah, iya nya lebuh orang Israel aus ka ngirup. Nyadi, sida iya ringat, ringat ngagai Moses. Udah nya Moses madah ngagai sebana sida ngagai Tuhan bala peninga. Udah nya, Siti mega kisah sebedau utai nya nyadi, iya nya lebuh Josep di menua Ejip, dia Josep nya tadi kena tekan, kena perinsa ba siti penguji ke besai amai nyentuk ke dalam jil. Tang dua situasi ke berbeza tu nunjukka dua bagi mensia iya ke ulih ngaga pemutus, siti pemutus ke positif tegal bisi penemu, siti pemutus ke mai pemerinsa ngagai sida Tegal kurang penemu. Nyadi siti tanya ditu pastor ungkup nuan Pastor Delken iya madah munyi tu. Orang Israel diuji Tuhan nunda ku pemansut bagi 17. Sida mutap lalu ngujungka sida semina bulih utai ke ngelantang sida sekejap aja lalu enda ulih meda kereja ajih Tuhan ke besai agi enti dibanding enggau pengalaman Josep. Ba dua cherita ke bebida tu, nama pelajar ke dulih kitai? Ba lebih agi lebuh kitai betunga enggau penguji iya ke datai dalam pengidup kitai. Pastor Duncan. Okay, terima kasih Pastor. Kali tu kitai beratika penguji. Laban si penguji tu tadi Tuhan tu tadi nguji neh. Tuhan tu deka nguji bekeni ku gaya kitai ngelepaska diri ari semua penusah. Enti kitai berandingka penguji ke udah dituntung bala sida orang bansa Israel maya nya, mayuh ti dipinta sida neh. Sida mutap tu nadai nya nadai. Kati bisi Petara nulung kitai? Bisi Petara enggau kitai? Sida iya mutap laban sida iya tadi nadai berusaha. Siti. Kedua, laban sida nadai panjai runding. Nya alai sida iya besantung penuh enggau Petara. Pabila utai ke nyadi begetu tadi, dia lebuh Petara nguji sida iya, Sida tadi ko kitai pil meh dalam jaku kitai Iban pil. Reti tadi uhh kira nadai lulus nadai pas sida ti lebuh diuji Tuhan. Lebuh kitai merati semua utai tu tadi ketegal pengeringat sida iya enggau ketegal sida ke nadai bepenemu ke dalam utai tu ngasuh sida ti kena tinggang ukum. ulih Tuhan. Nyadi, nya meh kebuah ti kitai beratika dalam pelajar tu mega, orang Israel tu tadi sida enda nitihka untak, nitihka ati neh. Nitihka ati rinding diri empu, ukai nitihka penemu iya ke bisi dalam pikir runding sida iya. Ti dibanding enggau enggau sapa nama tu Josep tu tadi neh. Josep tu tadi iya lain. Iya bisi peminta penemu. Tang lebuh iya ditunga enggau penguji ti bansa tu, Iya pintar bekeni deka ngaturka semua utai ke udah nyadi ba iya. Lalu kedua nya tadi, iya ngena pemintar iya nya, okay, enggau pengelandik iya nya ngaga pemutus ke betul. Okay, nyadi pabila utai nya betul enggau semua utai nya tadi, laban siti ti dikira ditu iya ngaga semua utai nya tadi endang semina ungkup Tuhan. Nadai ngira nama utai ke nyadi, semina ungkup Tuhan. Tang sida Israel tadi nitihka ati diri, ukai ungkup Tuhan. Jadi dia kitai meda bisi beza duit ti tadi ni. Tang lebuh utai ke nyadi, ditu kitai beratika Josep tu tadi iya udah lulus, kira pas dalam uji tu tadi, penguji tu tadi. Ari nya Tuhan ngangkatka iya, munyi ke dalam Mazmur 105 ayat 19 ngagai 21 ni. Lalu iya tu tadi Lalu bisi penemu ke tinggi, lalu pia mega nyadi bukti dikena Raja Firaun meh nya, okay, ngasuh iya tu tadi ngajar raja tu tadi enggau pemesai bukai dalam perintah sida iya tadi. Nyadi ti kitai meda utai ke udah nyadi tadi, nengah semua utai ke nyadi ba Josep nya tadi, dia Tuhan meri pengidup ngagai seluruh ruang bilik bansa Israel. Nengah Josep sida iya bulih berekat. Nyadi ti kitai meda duit ti cherita ke bebeza tu tadi. Utai ke patut dipelajar kitai dalam penemu da pelajar kitai kali tu iya nya lebuh Tuhan tu tadi nguji setiap iku kitai, kitai anang nitihka ati kitai empu tang kitai nitihka penemu iya ke udah bisi iya udah diajar Tuhan ngagai kitai, ke udah diberi Tuhan ngagai kitai enggau pengelandik iya ke bisi ba kitai ti diberi Tuhan ngagai kitai. Laban lebuh kitai ngena pengelandik nya, dia Tuhan deka mantu kitai enggau pengawa ke lebih besai agi. Ti kitai udah fail ba utai ke mit, bekeni kitai ke ulih ngereja utai ke besai? Bekeni agi Tuhan ka meri utai ke besai ngagai kitai? Dua iti pekara tu ti harus diingat kitai laban kitai nemu Tuhan tu endur kitai bepanggai, tang dalam masa yang sama Tuhan tu ti deka meda bekeni chara kitai enti ngena penemu kitai lebuh kitai tingang penguji. Okay, nyadi pelaba aku naka nya aja untuk pelajar kali tu. Okay, terima kasih Pastor manah mai nyadi ke leka penemu ngagai kitai bala peninga. Ngambi ke lebuh kitai betunga ngutai ke nyadi dalam pengidup enda ngira utai ke mar utai ke mudah. Enda enda ngembuan penemu ke positif lebih agi penemu dalam ke datai ari Tuhan Ngambi kitai lalu enggau pemutus ngaga tindakan iya ke setipak enggau peneka Tuhan. Nyadi kitai nerus ngagai pelajar kitai ba hari Rabu kena panjuk jalai ti jai. Nyadi dalam bup Masmur bagi 141 ayat ke-4 iya madah munyi tu, Anang nejuka aku ingin ngereja utai ti salah enggau ingin deka nyereta orang ke jai ngereja pengawa sida ke jai. Awakka aku enda enggau sida ngintu pengerami makai besai. Nyadi ditu. Orang ke nulis bup Masmur, Pastor Andrew, iya madah, Ngena penemu dalam, aku pechaya ku iya madah, nya ulih nyaup aku, nya ulih nyeliahka aku ari kena panjuk jalai ke enda menuku, ari jalai ke uhh nama nya, ari jalai ke jai. Nyadi siti tanya ditu Pastor uhh ngambika ulih didinga bala peninga kitai, iya madahka, Nama rahsia ti besai endur kitai ulih lepas sereta enda terunda-runda deka nitih orang ngereja dosa tauka sengkaum enggau orang iya ke bedosa di dunya tu tauka orang ke ngelingi kitai. Kitai meda tu tadi kena panjuk jalai ti jai. Nyadi mayuh chara endur orang nya tadi nguji deka mai kitai labuh. Iya enda nyata tang iya nguji nuan, ngumbuk nuan. Ngambika kitai nya tadi tau melabuh enggau iya. Sitan tu enda iya sengenda lalu madahka am enggau aku lalu mai kitai labuh enda. Iya ngumbuk kitai enggau ati iya ke siru ngambika nuan nya tadi enda tentu meda neh. Nyadi enda semua utai nya tadi tak nengenda enda salah neh enda peda kitai. Mata kitai. Tang lebuh maya nuan meda nya ngena penemu dalam ngan nuan ngelala Tuhan Allah Taala, dia meh nuan ulih mansik kali ku utai tu betul tauka enda. Anang kitai terunda-runda deka nunda ke orang nya. Meda orang nya tadi ka, ka ke kitai. Nyadi reti nya nuan nadai bisi beprinsip megai nuan nya tadi betuai ke Tuhan. Nyadi nya kebuah kitai tadi mayuh dipanjuk, mayuh kena sintak panjuk pencuba ne. Nyadi reti nya lebuh maya nuan nya tadi labuh ngagai dosa, nuan nya tadi nadai berasai laban nyu terunda-runda orang bisi mengaga nya. Meda orang nya tadi bisi, nuan ka ke ngaga. Nyadi reti nya anang nejuka pengingin tadi ngereja utai ti salah. Nyadi Tuhan Allah Taala lebuh maya kitai meda iya proses iya ke mai panjuk Kitai pengelabuh kitai ke teruba iya Adam Awa temu deh panjuk baka nya ja nadai ne bula Tuhan Allah Taala ja nadai seduai iya mati. Nyadi reti nya mayuh ne leka jaku manis ne manjuk nuan enggau aku sebagai orang ke bepengarap ngambika nuan nya tadi nadai bepelasar ba penemu Tuhan Allah Taala penemu dalam tadi. Iya ke udah dipadahka pastor diaken tadi. Ari nya labuh meh nuan enggau aku. Nyadi ari nya nuan enda bepelasarka penemu Allah Taala labuh. Nyadi besai bendar reti kitai lebuh maya kitai nya tadi deka ngelaban penguji. Nombor satu nuan deka nemu nya utai nya salah tauka betul. Ari pemeda leka jaku Tuhan. Anang ngena penemu kitai empu. Nyadi reti nya enti lebuh oh salah ku tu uhh salah ngereja nya. Anang ngereja iya. Utai ke manjuk kitai ngagai dosa nya tadi sigi manis manis magang tang nya meh tadi kena kitai uhh. Ngelimpangka diri empu ari dosa, kitai bepelasarka kitai bisi leka jaku Tuhan ke disimpan nuan enggau aku. Bala kitai ke nembiak mega baka nya. Iya nya nuan nemu naka ni iya ke ulih endur nuan nya tadi bediri. Meh semua madahka chara kitai narit ti manah amat. Narit ati sereta jai ari Sitan ti manyuk kitai bedosa. Semina bepanggai ba Tuhan aja meh ngasuh kitai bulih pemenang. Reti nya kitai nemu kitai bepelasar ba Tuhan siku aja lalu ngasika pesan iya ngambika semua kitai enda labuh disintap panyuk bala Sitan tu. Bala kitai ngambika kitai enti ulih idup lurus di mua Tuhan. Okay, terima kasih Pastor Andrew manah mai jaku ajar, jaku peransang ngagai bala peninga kitai sehari tu ngambika kitai enda mudah teterap, enda mudah terunda-runda nitih orang bukai. Lebuh orang bukai ngereja utai kena betul, ngambi kitai meruan ba jalai ke lurus laban kitai bisi penemu ke datai ari Tuhan. Nyadi ku pechaya enti kitai bisi penemu ngulih penemu datai ari Tuhan, kitai enda mudah rebah ke kiba ke kanan. Nyadi kitai ngagai hari ke penudi kitai meda timpuh kitai nyau serekat bendar iya nya berekat ari idup lurus. Nyadi tu nyau ngenang baka ni chara kitai ulih idup lurus nama penguntung kitai ari pun tadi. Nyadi ti kitai meda salah siti kena kitai idup lurus iya nya enda tau enda ngumban penemu. Penemu dalam iya ke ukai semina dulih kitai di dunya tang mega dulih kitai ari Allah Taala. Nyadi ditu iya madah dalam bup Masmur 128 ayat ke-4 bala peninga iya madah naka meh orang ke ngasika Tuhan deka diberi berekat. Nyadi lebuh kitai ngenang leka jaku berekat Pastor Duncan sapa kitai mensia enggai diberekatka Allah Taala. Idup dia berekat ti kitai meda Mayuh endar reti iya. Taja pan kitai idup ba dunya ke mayuh cabaran, mayuh penusah, berekat nya tetap bisi. Nyadi siti tanya ditu pastor, aaa tanya ke penudi sebedau kitai ngujungka begulai belajar kitai sehari tu. Kati kitai bisi penguntung idup lurus sereta enti nya amai bisi penguntung tauka bisi berekat? Bantaika semua penguntung nya pastor. Pia ku peminta aaa dalam soalan kitai tu. Okey nyadi. Kitai meri timpuh ngagai Pastor Duncan. Okey, terima kasih Pastor. Lebuh kitai beratika berekat tu tadi, berekat tu datai ari utai ti lurus dikereja kitai, baru kitai bulih berekat. Enti kitai nadai ngereja utai ke lurus, reti enti nadai bulih berekat, tang kutuk. Nyadi enti kitai beratika dalam pelajar kitai tu, kitai nemu penemu dalam tu tadi. dikena ngatur pengidup kitai ngambika jalai dikena tadi nyadi jalai ke ngena. Okay, nyadi nitihka peneka Tuhan tu tadi, ukai peneka diri empu neh. Nyadi siti agi penemu dalam tu tadi, iya ukai semina penemu dalam iya ke meri kitai pengidup. Tang meri penemu bekeni jalai kitai tadi nitihka Tuhan. Lalu dikumbai kitai tadi talukka Tuhan. Laban mayuh penemu tu tadi. Ti penemu bukai bisi ga penemu bukai penemu mencuri, penemu utai ke utai ke jai nya mayuh penemu dalam ke baka nya. Tang utai baka nya nadai diguna kitai ba pengidup kitai ba Kristus. Tang lebuh kitai begunaka mayuh pelajar tu tadi, iya kitai begunaka berekat tauka tadi penemu dalam dalam Tuhan. Laban penemu dalam ari Tuhan tu tadi nadai rugi kitai ngereja iya. Tang semua utai tadi diuji enggau pengelurus. Nama kitai lurus dalam pengidup kitai besama enggau Tuhan, dia kitai deka bulih berkat. Mayuh berkat iya. Okay. Ti aku nyebut ari segi hal situasi nih. Ti kitai lurus mulai ke peluhan kitai ngagai Tuhan tauka pemeri ngagai Tuhan, dia kitai berati berkat ke beri Tuhan ungkup kitai. Tu meh penguji ke bendar dalam pengidup kitai dari segi pengelurus pengidup kitai enggau Tuhan. Berkat ke bukai tadi ke diulih kitai ari semua ngereja pengawa ti lurus tu, inya Kitai ke diberekat, kitai tadi bejalai dalam Tuhan enggau terang, alu pia mega tadi kitai ulih ngalahka munsuh kitai, kitai telih idup enggau mujur, alu pia kitai tadi ulih ngaduka idup diri enggau manah. Kitai mega ditinggika dalam mulia Tuhan, alu peturun kitai deka bekuasa sereta deka diberekatka. Kitai mega enda tekelincir, lalu kitai semampai dikingatka Tuhan. Selain ari nya mega tadi kitai nerima utai ke badas sereta kaya. Okay, lalu pia mega tadi ba pengujung iya kitai meretika berekat ari semua tadi iya nya enda nangika berita ke jai. Nyadi semua berkat-berkat ke dikulih kitai tadi tu meh penguntung ba kitai. Tang paling untung lebuh kitai diberekat, kitai nitihka Tuhan iya nya kitai tu deka diberekat enggau pengidup ke meruan. Nyadi nya utai ke patut diperati kitai dalam pengidup kitai laban mayuh utai ke jai enggau utai ke manah datai ba pikir runding kitai. Tang bekeni ku chara kitai nempuh ke semua utai nya enti nadai enggau penemu dalam iya ke udah diberi ba Tuhan ngagai kitai, awakka kitai ulih nyeliah semua utai ke jai tang kitai deka ngulih utai ke manah, nya meh baru berekat deka datai ba kitai. Tang, siti utai ke patut dikereja kitai dalam pengidup kitai, kitai patut idup enggau lurus. Baka ni chara kitai enggau Tuhan? Kitai patut jujur, kitai lurus, taluk sereta taat setia dalam nitihka Tuhan. Okay, terima kasih Pastor Duncan lebuh ngenangka leka jaku berekat tadi mayuh meh utai ke dirintai anu nya tadi Pastor. Nyadi aku pechaya bala peninga utai ke disebut Pastor Duncan tadi sigi Dipeguna kitai mensia dalam idup di dunya tu laban munyi ku ari pun ti kitai berundingka berekat nya ari segi duit ringgit aja nya enda chukup. Tang nya ngelui ari semua duit ringgit ari semua pengeraja ke bisi dalam pengidup kitai dalam dunya tu nya meh reti berekat. Nyadi bala peninga berekat deka dulih kitai munyi ku ari pun ari tadi nya. Berekat deka dulih kitai lebuh kitai idup lurus. Lalu kena kitai idup lurus nya tadi pulai ke pasal Andrew tadi madah enda tau enda bisi penemu dalam. Penemu dalam endur kitai beguru iya nya ari Allah Taala. Ari Allah Taala buku ke dikena kitai nya meh Bup Kudus ngambika penemu, ngambika pemutus, ngambika pengawa dikereja kitai nya tadi ulih lurus. Nyadi terima kasih ngagai seduai pastor udah nyaup Dalam begulai belajar kitai kali tu, aku pechaya bala peninga kitai pen ngulihka berekat ari begulai belajar kitai kali tu. Nyadi aku deka ngujung enggau siti rambai jaku ari Ellen G. White ke ditulis ari bup Everyday with God dalam April 18 iya madah munyi tu, Lebuh aku berundingka pengawa ke dikereja Tuhan ungkup mensia ke udah labuh dalam dosa, aku bingung, ku Ellen G. White. Aku bingung bendar meda Tuhan ngambi mensia ke udah seranta dalam moral lalu mandang ngagai sida iya pengasih. Pengasih Tuhan ke ngubah ulah pengidup sida ngambika sida nyadi mensia ke setipak enggau rumah ke disediaka Tuhan ungkup mensia ke udah ditempa Allah Taala. Nyadi mensia diasuh Tuhan nyadika kaban enggau melikat lalu ngembuan kaul ke manah enggau Allah Taala. Oh, naka meh pengingin ati aku deka nyadi siku ari orang ke bejalai enggau Jesus ba dunya ke baru ila. Nyadi semua nya ulih diulih kitai nengah penemu dalam ke diulih kitai ari Tuhan lalu penemu dalam nya ulih ngasuh kitai idup lurus. Lebuh kitai di dunya tu lebih agi nyediaka kitai ungkup penatai Jesus. Ngarapka kita diberekat dalam program Begulai Belajar kitai sekali tu lalu terima kasih ngagai panel kitai. Lalu kena kitai ngujungka Begulai Belajar kitai sekali tu. Kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi penutup. Kitai besampi, Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam serega, kami meri besai terima kasih Tuhan laban nuan udah meri jalai pengelurus ungkup kami nyadi nembiak nuan lebih agi berekat AK udah dirintai ke tadi kami diberi berekat pengerai kami diberekat nuan Tuhan ngena pengidup iya ke pemadu iya manah. Tuhan ngambika kami mega tau bejalai lalu magika berita ke pemadu manah bejalai enggau nuan tiap hari. Berekatka semua kami, berekat mega bala nembiak nuan iya ke ningaka pelajar tu Tuhan. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus, iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Amin.